Manatuʻi kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ke share ʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. Ka ko e hoko atu pē eni ʻeku talanoa ki he anga ʻetau ʻilo ki hotau ʻOtua. He ʻoku ou fakaʻamu kāinga ke ke ʻiloʻi hotau ʻOtua. ʻOku ou ʻiloʻi ko e anga ʻeku sio ko ē ki heʻetau fai e lotu ʻatautolu Tonga. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo tautolu hotau ʻOtua, tau ʻilo tautolu ko e meʻa naʻe talamai ʻe he kau faifekau, pe ko e kau pātele, pe ko e kau tangata naʻe ako ʻi he siasi toketā. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo tautolu ʻa e ʻOtua mei he Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke tau maheni mo e ʻOtua. Tau ʻilo kotoa pē Tupou Ono, ka ʻoku ʻikai ke tau maheni mo Tupou Ono. Sio, ko e maheni mo Tupou Ono ia, ʻi he talanoa mo Tupou Ono, ke fai ha feʻilongaki. Pea ʻoku pehē ʻeku fakaʻamu, ke tau ʻilo pē hotau ʻOtua, ke tau maheni mo hotau ʻOtua. ʻA ia, ko e polokalama ko eni ʻoku ou pehē, ʻoku ou fokotuʻu atu kia moutolu, tau ʻilo e ʻOtua heʻetau fanongo ki he ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga e fanongo, ʻoku ʻikai pē ko e fanongo, ʻoku ʻikai ke tau fanongo, ko e fanongo ko eni ko e ʻuhinga, ko e fanongo ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa ʻAisea. Ko e fanongo ʻa e tokotaha ʻoku takaangavaivai. Ko e fanongo ʻa e tokotaha ʻoku loto mafesi. Ko e fanongo ʻa e tokotaha ʻoku tete he fanongo ki he leʻo ʻo hotau ʻOtua, hangē ko e tete ko ē ʻa Mōsese mo haʻa ʻIsileli, ʻi he ʻaho ko ē naʻe hā mai e ʻOtua ʻi Moʻunga Sainai. ʻE tau ʻilo he fanongo. Fanongo ko e lau ena ʻa Paula ʻi Loma vahe 10 veesi 17, tā ʻoku tupu ʻa e tui mei he fanongo, pea ʻoku fai ʻa e fanongo ko e ʻi ai ha folofola ʻa Kalaisi. Loma vahe 10 veesi 17. ʻE pau, ʻe fehuʻi leva pē, ko e hā hono ʻuhinga meʻa ʻoku pau fanongo e kakai ka ʻoku ʻikai ke nau tui ki ai. Mahino leva ia, ko ho loto ʻoku palopalema. Pea hangē ko ho loto ko e kelekele ko ē he veʻehala. Fanongo pē koe pea ke ʻalu, haʻu Sētane ʻo toʻo e folofola. Pe ʻoku hangē ho loto ʻoʻou ko e kelekele ko ē, ʻa e kelekele makamaka. Fanongo pē koe ka ʻoku kāsia ʻa e folofola ia, koeʻuhi ʻoku ke ilifia koe he ngaahi fakatanga mo e ngaahi ʻahiʻahi, pea ʻikai ke aka e folofola ʻi hoʻo moʻui, ke ne liliu hoʻo moʻui, koeʻuhi ke haʻu e ʻahiʻahi ko ē ke ke loi, pe ke feʻauaki, pe ke kākā, pe te ke loto kovi, pea ke pehē ange ʻikai, ko e tokotaha au ia ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki. Sio? ʻOku tupunga ʻa e tui mei he fanongo. Ka ko e hā e ʻuhinga meʻa ʻoku ʻikai ke ngāue e fanongo, koeʻuhi pē ko hotau loto. ʻIkai ko e loto ʻoʻou ia, ko e loto ia ʻoku kāsia he ʻakau talatala. ʻE talamai ʻe Sīsū ko e loto ʻoku hohaʻa. Hohaʻa ki he ngaahi meʻa ʻa e māmani ko eni, hohaʻa ki he fakahekeheke ʻa e koloa. ʻA ia, ʻoku ke haʻu pē koe ki he lotu, ka ko e haʻu pē lotu ko e meʻa fakatupu koloa pē ia kiate koe. Sio, kāsia hoʻo moʻui pea ʻoku ʻikai ke lava ke ke māʻoniʻoni fakaʻotua koe koeʻuhi he ʻoku ke nofo koe he lotu, ko e ʻuhinga pē hoʻo lotu ʻoku ke maʻu haʻo paʻanga, maʻu haʻo ngāue, maʻu faingamālie pehē, maʻu. So ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tupu e folofola, tupu e tui mei he fanongo. Ko hono ua, ʻoku ʻi ai mo e fanongo, ko e fanongo fakamolū hotau loto ki he folofola. ʻA ia, ko Hepelū vahe 4 veesi 1 ki he 3, ne hanga ʻo fakafehoanaki ʻa kitautolu kau Kalisitiane mo e foʻi toʻu tangata ko ē naʻe haʻu mei ʻIsipite. Manatuʻi ko e foʻi toʻu tangata ko ē naʻe haʻu mei ʻIsipite, ʻEkisoto, talamai naʻe toko ono kilu. Ko e foʻi fononga ko ē mei ʻIsipite ki he fonua ʻo e talaʻofa, ʻaho pē 11. Talanoa ki ai Teutalōnome vahe 1. Ka naʻa nau fononga nautolu he taʻu ʻe 40. Koeʻuhi ko ʻenau talangataʻa ki he folofola, ko e fakafefeka honau loto. Pea tau lau e folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko e fakafefeka honau loto, he ʻikai hū ha taha ia ki hono mālōlōʻanga. ʻA ia, ko e meʻa ko ē naʻa nau kosipeli ko ē naʻa nau fanongo ki ai ʻi toafa, ko e talaange kiate kinautolu, ʻoku ʻi ai e mālōlōʻanga ʻoku teu ʻe he ʻOtua maʻamoutolu. Ka ko e meʻa he fakafefeka honau loto, ko e meʻa naʻa nau taʻetui ki he palōmesi ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ʻave kinautolu ki he mālōlōʻanga ko ia. Naʻa nau mate kotoa pē foʻi toʻu tangata ko ia, mātuʻa mo e fānau ʻi toafa. ʻA ia naʻe haʻu mei ʻIsipite, ko e toko ua pē, Kēlepi mo Sōsiua naʻa na haʻu. Fanongo ki he talanoa eni leva eni ʻa Hepelū kiate kitautolu, fanongo, ʻaua. Ko ia neongo ʻoku toe pē ha palōmesi ke ta hū ki he mālōlōʻanga, ke tau manavahē muʻa naʻa faifai pea hā kuo tōmui hamou tokotaha. He ko kitautolu foki kuo tala ki ai ha ongoongolelei ʻo hangē ko kinautolu, ka ko e lea ʻo e ongoongo naʻa nau fanongo ki ai, naʻe ʻikai ʻaonga ki he faʻahinga ko ia ko e ʻikai fakataha kinautolu ʻe heʻenau tui. ʻIkai ke fakataha kinautolu mo ʻenau, ʻikai ke ʻaonga e kosipeli, koeʻuhi ko e ʻikai ke fakataha mo e tui, ke fanongo pea tui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko ia, mahuʻinga ke tau kole ki he ʻOtua ke ne fakavaivaiʻi muʻa hotau loto, ke tau fanongo ki heʻene folofola pea tau tui. Ko hono hoko, ko hono tolu, ko e fanongo ki he folofola ko ʻetau tui, ʻoku ne fakatupu foʻou ai kitautolu. Ne fakatupu foʻou kitautolu. Fanongo ki he talanoa ʻa Pita vahe 1 veesi 23 ki he 25, ʻoku ne pehē: He ʻoku fakatupu foʻou kimoutolu kae ʻikai ʻaki ʻa e tenga ʻauha, Ka ʻaki ʻa e tenga taʻeʻauha ʻo fou ʻi he folofola ʻa e ʻOtua ʻa e moʻui mo tolonga. Ko e ʻuhinga, ʻoku hangē ko e mohuku e kakano kotoa pē, pea ko hono nāunau kotoa ʻoku hangē ko e fisiʻi mohuku. Kuo mae mohuku pea ngangana hono fisiʻi, ka ko e folofola ʻa e ʻEiki ʻoku tolonga taʻengata. Pea ko ia ia e folofola naʻe ʻatu kiate kimoutolu ʻi he malanga ʻaki e kosipeli. ʻA ia, ko e kosipeli, ko ia ia ʻoku ʻomai ai e folofola kiate kitautolu. Pea ko e folofola ko e kakai ʻoku nau fanongo ki he folofola ʻoku nau tui ki ai, ʻoku fanauʻi foʻou, fakafoʻou e moʻui. Kāinga, ʻoku sio mai pē kiate kitautolu e kau Tonga, ʻoku ou ongoʻi ko tautolu, ko e kakai kitautolu ʻoku tau saiʻia pē ʻo toe fanongo folofola, ka ʻoku ʻikai ke tau loto kitautolu ke fanauʻi foʻou ʻetau moʻui he folofola ko ia. ʻOku tau saiʻia tautolu ke mālieʻia hotau ngaahi ongoʻanga he folofola. Ka ʻoku tau ō pē tautolu mo ʻetau moʻui motuʻa, ke fai pē feʻauaki ia, mo e loi, mo e kākā, mo e manumanu, mo e loto kovi, kei ʻasi pē he anga ʻetau nonofo. Teʻeki ai ke lava ʻe he kosipeli ke ne hanga ʻo liukava ʻa hoʻo moʻui, ka ʻoku tonu ke ne lava, kapau te ke tui ki ai. Ko e fakaʻosi leva, mahuʻinga ʻaupito hono lau mo toe lau ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi foki kapau ko e fanongo ʻoku ne ʻomai e tui, pea ʻoku mahuʻinga ke tau toutou fanongo ki he folofola ko ia. Fanongo ki he talanoa ʻa 2 Kolinitō vahe 3 veesi 18, ko kitautolu kotoa pē, lolotonga ʻetau lau taʻepūlou ʻo sio ki he lāngilangi ʻo e ʻOtua hangē ha maʻali mai ʻi he sioʻata, tau liliu ai ki hono ʻīmisi ko ia, ʻo fai mei ha lāngilangi ki ha lāngilangi, ʻo hangē ai pē ko e ngāue ʻa e ʻEiki ko e Laumālie. So, mahuʻinga tau sio taʻepūlou, toʻo e fuʻu pūlou ko ē naʻa ne hanga ʻo fakakuihi kitautolu ke taʻemahino e Tohi Tapu, tau hanga ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea tau hanga ʻo lau ʻene folofola, lau mo toe lau, liliu kitautolu ki he lāngilangi ʻo e ʻEiki. Sio, ʻoku hā e lāngilangi ʻo e ʻEiki heʻetau ngaahi moʻui, koeʻuhi he ʻoku tau sio taʻepūlou eni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi hono fakahā mai ia ʻe he Tohi Tapu. Tokoni mai muʻa ʻEiki ke pehē ʻemau lau hoʻo folofola. ʻĒmeni.